Maluk sira, ami hakarak informa ba ita-boot sira katak iha loron ida, fulan Setembru tinan 2026, prosesu transladasaun restus mortais husi Bispu na'in-rua, no mós Monseñór Dom Martinho da Costa Lopes, sei to'o iha Timor-Leste iha loron ida fulan Setembru tinan ida-ne'e. Maluk sira, daudaun ne'e prosesu transladasaun restus mortais sira iha Portugal daudaun ne'e prepara, sei to'o iha Timor-Leste tuir data ne'ebé ha'u informa ona ba ita-boot sira. Maluk sira, depois de to'o iha Timor-Leste, sei iha serimónia lubuk boot ida, tuir oráriu ne'ebé ami asesu ona husi komisaun organizadora katak hahú loron ida fulan Setembru to'o loron sia fulan Setembru sei iha prosesu venerasaun husi sarani sira ba restus mortais Bispu na'in-rua husi Portugal, no mós Monseñór Dom Martinho da Costa Lopes. Depois to'o iha Dili, iha loron 31 fulan Agostu fulan ida-ne'e, sei hahú lori uluk restus mortais husi Amu Bispu Dom Alberto Ricardo husi Maloa, sei rai iha fatin misa ka altár misa Tasi Tolu Dili, ne'ebé daudaun ne'e iha ona prosesu preparasaun ikus. Maluk sira, daudaun ne'e ami mós halo observasaun iha Igreja Katedrál Dili nota katak rai-kuak ne'ebé atu halot restus mortais husi Bispu na'in-tolu, inklui Dom Martinho da Costa Lopes, nian daudaun ne'e ekipa tékniku prepara ona iha área Igreja Katedrál Dili. No daudaun ne'e mós ami mós halo observasaun kona-ba projetu konstrusaun jardín ne'ebé governu Timor-Leste servisu hamutuk ho igreja, ne'ebé oferese jardín hodi rekoñese kontribuisaun husi Bispu na'in-tolu, inklui Monseñór Dom Martinho da Costa Lopes, ne'ebé governu ho igreja konstrui iha área Igreja Katedrál Dili. Tanba ne'e maluk sira, atu hatene kona-ba preparasaun em jerál no prosesu transladasaun restus mortais Bispu na'in-rua, inklui Monseñór Dom Martinho da Costa Lopes nian husi Portugal, daudaun ne'e oinsá, tuirmai ita akompaña entrevista ho Amu Kanselér Arsebispu Metropolitana Dili, no mós tékniku ba konstrusaun jardín ne'ebé hala'o iha Igreja Katedrál Dili. Iha tempu ba besik, agora tama ona iha meadu fulan Agostu no falta de'it semana ida resin ba semana rua, urna Bispu na'in-rua no Monseñór sei to'o iha Dili. Oinsá ho preparasaun liuliu iha Igreja Katedrál no preparasaun em jerál ba to'o ohin loron? Oportunidade ida-ne'e hakarak partilla ba públiku kona-ba preparasaun tomak iha Parókia Katedrál liga ho selebrasaun importante ba ita-nia rai, ba Igreja no Estadu. Ita-nia governu, ita-nia Estadu Timor-Leste, ho Igreja Katólika Timorense, halo ona esforsu ida hodi halo transladasaun Amu Bispu sira-nia restus mortais husi Portugal. Liuliu bispu, primeiru bispu sira, no inklui Monseñór Martinho Lopes da Costa Lopes ne'ebé sei translada tuir programa ne'ebé fó sai tiha ona, katak ida-ne'e sei sira-ninia restus mortais ne'e sei to'o iha Dili, iha Timor, iha dia 1 de setembro. Ne'ebé preparasaun sira ita haree katak husi parte igreja nian, komisaun organizadora, parte igreja nian servisu maka'as tebes hodi halo preparasaun, no partikulariza iha fatin rua, ida mak Tasi Tolu, tanba iha fatin Tasi Tolu sei koloka Amu Bispu sira-ninia isin-mate iha ne'e, ruin sira iha ne'ebá, hodi halo venerasaun no misa durante loron sia nia laran, to'o ba dia 10, hodi taka, hodi halo transladasaun. No mós iha katedrál rasik, ita haree katak preparasaun lubuk ida, fatin ne'ebé indikadu atu halot Amu Bispu sira-ninia restus mortais ka ruin. Entaun, preparasaun sira-ne'e ita haree katak iha porsentu iha 90 ona, tanba agora iha ninia finalizasaun. Konforme buat ne'ebé Igreja rekomenda, governu ezekuta servisu. Entaun, ita haree katak sira sei halot signifika hakoi. Hakoi signifika la tau iha kaixaun ka hodi halo expo de'it iha igreja laran, maibé iha Rekoa. Ne'ebé sira na'in-haat nia rate iha ona, preparadu tiha ona, hein de'it, to'o loron tenke hakoi. Maibé, por enkuantu, desizaun kona-ba Monseñór Martinho nian, ita sei hein, iha fulan ida-ne'e nia rohan ka iha inísiu de setembru, ita hein desizaun husi Vatikanu kona-ba nia posibilidade hakoi iha igreja laran ka labele. Ida-ne'e ita hein. Seidauk iha desizaun. Sin, maibé ita, ya, obrigatoriamente i antesipadamente, CET, Konferénsia Episkopál, husu prepara hela Rekoa haat ba ida-ne'e. Maibé no finál, kuandu la iha desizaun kona-ba ida-ne'e, entaun labele. Desizaun ne'e, karik tanba saida mak tenke hein desizaun? Tanba iha razaun ruma ne'ebé la permite. Tanba tuir ierarkia igreja nian mak Sin, tuir ierarkia igreja nian, bazeia ba lei kanónika ne'ebé estabelese tiha ona. Ne'ebé iha buat ruma ne'ebé bele, buat ruma ne'ebé labele. Se sira hakoi duni iha igreja laran, sira hakoi daudaun rate ne'e ke'e duni iha katedrál laran ka, oinsá? Sin, iha prepara rate tolu. Iha laran. Rate haat ne'e. Oinsá ho selebrasaun misa iha Tasi Tolu iha dia 10 ne'e? Dioseze rua seluk mós karik sei mai hotu. Com certeza, ida-ne'e eventu nasionál, eventu ida ne'ebé organiza mós husi Igreja Timor-Leste, e neste caso, a Conferência Episcopal Timorense. Ne'e hakarak ka lakohi, ne'e Igreja Timor, Bispu Timor nian. Entaun, obrigatoriamente, sarani sira husi dioseze rua seluk mós tenke envolve. Ne'e la'ós Dili nian. Dili nian. Mezmu ke bispu sira-ne'e, primeiru, segundu bispu Dili nian, maibé tanba uluk ita Timor ne'e dioseze ida de'it. Sin. Sira mak ukun Igreja Timor. Tan bispu ida-ne'e, bispu Timor ne'e. La'ós bispu ba Dili de'it. Kona-ba liturjia sira daudaun preparadu tiha ona? Sin, sin. Ita haree katak iha parte liturjia, sira ne'ebé simu knaar hanesan seksaun liturjia, sira prepara ona, iha parte koru nian, ita haree envolvimentu sarani hotu nian, husi dioseze tolu nian, hodi tama iha grupu korál ne'ebé ba sei dedika sira-nia an atu kanta iha misa dia 10 de setembru. Dia 1 ne'ebé bainhira restus mortais bispu sira-ne'e to'o mai, karik sira organiza sarani sira sei bá simu iha aeroportu ka lae? Ne'e, com certeza, sei fó sai ba sarani sira, ba posibilidade sira ne'ebé sarani sira bele halo mak sira hamriik hotu iha aeroportu, hodi halo karik bele halo liña ida naruk ba to'o Tasi Tolu. Tanba tun husi aeroportu, governu entrega ba igreja, igreja lori ba Tasi Tolu. Depois o Dom Ricardo, Alberto Ricardo, sin, nia mós lori husi Maloa. Dom Alberto Ricardo nian sei lori ba iha dia 31, husi Maloa, ba uluk iha Tasi Tolu, depois hodi hein Amu Bispu sira seluk to'o. Bele esplika kona-ba progresu konstrusaun jardín ne'ebé daudaun ne'e iha Igreja Katedrál Dili, no mós preparasaun rai-kuak atu halot restus mortais Bispu na'in-tolu, inklui mós Monseñór Dom Alberto, Dom Martim da Costa Lopes nian. Ita-nia preparasaun ne'e 98%. Ita finaliza ona ita-nia servisu ida. Ita-nia servisu ne'e ita hahú iha juñu. Juñu ita esforsu an maka'as tebes para ita bele atinje ita-nia servisu ne'e iha fulan ida-ne'e. Ita konstrusaun jardín, mak ita bele haree, ita preparasaun jardín ba estátua ba ita-nia Amu Bispu na'in-haat, ita preparadu tiha ona, naran jardín nian, depois ba plaka ne'ebé maka ita prepara haat nafatin iha ne'ebá, ho rai-kuak ne'ebé maka ita atu halot Amu na'in-haat nia ruin. Estátua Bispu na'in-haat, mak ita haree ne'ebá, ita tau hotu ne'ebá, Ho naran lubuk ida, ita-nia misionáriu sira uluk antigu sira-nia naran mak iha plaka boot ohin ne'ebá. Sira-ne'e fó kontribuisaun ba ita-nia igreja. Prosesu luta. Luta. Rai-kuak iha igreja laran ne'e, ke husi parte ne'ebé? Husi parte ami nafatin. Husi parte liman-loos. Liman-loos iha laran. Laran. Igreja laran kan antes ne'e tomak tiha ona. Sin. Mas ke fali keramik ne'e maka hasai tiha keramik ne'e maka ke hasai tiha keramik, halo didi'ak, la'ós keramik, mármore sira-ne'e halo didi'ak. Depois ita ke'e tuir medida ne'ebé maka ita simu husi ADN ho dezeñu. Entaun agora falta de'it finaliza, prosesu finaliza. Prosesu finaliza, finishing de'it ona. Se finaliza, hotu mak ne'e ona. Hotu mak ne'e ona. Ita bele entrega ona ba ADN ho dezeñu. Ne'e kompañia sé mak kaer? Kompañia Haksolok. Haksolok mak kaer. Haksolok mak kaer. Entaun fulan rua tolu de'it. Fulan tolu ita servisu. Fulan tolu hahú iha juñu. Juñu. I agostu, agora daudaun ne'e ita halo remata. Servisu ida lais. Haree estátua sira-ne'e, ne'e husi kompañia mak prepara hotu ka ou husi governu hanesan estátua husi bispu sira ne'ebé? Ita mak prepara hotu. Husi kompañia prepara. Husi ne'ebé ne'e? Prepara husi. Ita prepara husi Surabaya. Surabaya mak loos. Sin. Mas dezeñu ita mak oferese. Dezeñu ita, dezeñu ne'e ita servisu hamutuk ho dioseze. Ho ADN, hotu-hotu hamutuk ita haree maka. Tanba nia prosesu naruk loos. Tenke hotu-hotu tenke haree. Bainhira mak atu entrega ba governu? Ikus liu ita entrega dia 25 agora. Servisu hotu-hotu remata. I hela de'it mak cor ne'e, hotu ita finishing ita hotu. Iha jardín ne'e tau lampu sira ho? Tau lampu, lampu sira mesti ita hameno hotu Surabaya. Ai-funan sira-ne'e, ita hola iha ita-nia emprezáriu, ita-nia maluk timoroan sira ne'ebé mak fa'an iha ita-nia.